umphulaphuli othe weza kulomthandazo uzawufunda ngendlela ubomi obuyiyo ngoba ubomi simfamisekile exesheni elininzi sabujonga ngohlobo olungahambiselani nalento eyenzekayo yoba bubomi obu buqala elizweni likamoya zithi zisiza izinto enyameni zibe ziqale kwilizwe lakomoya so olunxulumano luphakathi komuntu oyinyama nomuntu ongumoya nomoya wezinyanya nomoya wobuthixo kuzobe kufundiswa nzulu ngabo silungiswa uba xa zilungelelene ezimilo zone butsho buphucuke bulunge njani na ubomi. Mhlawumbi ke Dokho xa sikhabela nje ezipalini mhlawumbi abo bantu banomdla